Helo a croeso i'r sianel YouTube Thompson STEM Engagement. Fe enw yw Tony Thompson, y pennaeth y cwmni ac y prif ddatblygwr, ac heddi byddwn ni'n dechrau prosiect newydd o'r enw Tyfu'n Wyllt. Nawr mae'r arian o'r prosiect yma wedi ddod o'r Cronfa Gymunedol o'r lotri. Mae wedi ddod y blwch yma. Nawr, mae'r prosiect yma I gyd efo'i gwneud efo mycology, sef fungi. Tyfu madarch. Nawr, mae'r madarch byddwn ni'n tyfu yw'r madarch oystrys lwyd. Yn safle taxonomeg, mae hwnna yw'r Pleortis ostriatus. Nawr, I fod yn hollol wir efo chi, roedd yna tip bach o cymlethrwydd efo'r ddarnau ddod iddyn ni, ac, wel, mae'n fod mewn yr oergell. So, dwi ddim yn hollol hyderus efo'r prosiect yma, yn sicr pan ni'n sôn dan y ffaith mae hyn yw'r tro gyntaf mae Thompson STEM Engagement wedi ceisio gwneud unrhyw beth efo mycology. Ond, byddwn ni yn dechrau heddi efo'r proses pasteureiddio. Nawr, mae'r pwrpas y broses pasteureiddio yw I gwna'n siwr does ddim byd arall tu fewn i'r substrat sydd yn gallu tynnu'r mwynau I ffwrdd o'r ffwngi. Pethau enghraifft, bacteria, germau, meicronabau, organebau arall, neu unrhyw beth sydd efo modd I gystadlu efo'r ffwngi sy'n ceisio tyfu. Felly, mae ni'n arllwys 2 llond tegell o ddŵr sydd yn berwi ar y substrat I lladd popeth bant. Nawr, fel mae chi'n gallu gweld, mae hyn yn proses eithaf tricky. Mae'n boeth tu hwnt mewn i'r bag na, ac mae'n tynnu yr plastig o'r bag tuag at y ddŵr. Felly, byddwn ni'n gwna'n siŵr ni'n arllwys y gyd o'r ddŵr sydd wedi llifo mas nôl I fewn i'r bag efo'r substrat. So, pan ni wedi gwneud hon, ni'n gallu cymryd y tegell I ffwrdd ac allyhau i'r ddŵr dechrau suddo I fewn. Ac ar ôl gwneud hynny, ni'n gallu clymu bant y ddiwedd y bag. Nawr, mae ni jyst yn defnyddio cable tie arferol I clymu'r bag. Nawr, mae hyn yn eithaf anodd ar y foment. Mae fy nwylo yn gwlyb ac mae'n eithaf slippery. So, byddwn jyst yn cymryd eiliad, ond pan mae hyn wedi cael ei clymu, ni'n gallu rhoi yr top nôl ar y bwced ac adael hyn I oeri lawr dros nos. Felly mae popeth nawr wedi cael ei pasteureiddio. Ni nawr angen aros I popeth oeri lawr i'r tymheredd yr ystafell dros nos, ac yfory byddwn ni'n rhoi yr mycelium tu fewn, a gobeithio bydd popeth yn groesi. Ond am hynny, diolch yn fawr iawn am gwylio. Dwi wedi bod Tony Thompson efo Thompson STEM Engagement. Diolch yn fawr iawn. Hwyl.